Bondie beni twa pandan enn semenn. Twa, se matin, to vini pou fer li enn louanz. Wi ou non? Eski to fer li? Eski nou kapav ofer sa Bondie? Eski nou kapav kouronn sa Zezi la, le roi de notre vie? Si to kapav met twa debout, an reverans, dan lakrint, dan le respe de sa prezans, dir Bondie, mo vini pou dir twa, pou kouronn twa, le roi de mon lavi, le roi de mon âme, le roi de mon esprit. Nou pa vini pou zwe relizion, nou pa vini pou zwe legliz, nou pa vini parski nou bizin pas letan dimans sorti, nou vini parski nou anvi trouv laprezans de Dieu. Wi ou non? Aleluya. Nou rechant se chan de tout le ker. Pe inport kouma to ete, dan ki sitiasion to ete, me les Jésus ce matin réellement dans to lavi. Nou chant se chan. Ouver to leker, mo frer. Pa nou ki pou dir zot ouver zot leker. Pa nou ki pou dir zot koumsa, loue sa Bondie la. Se twa, parski li fer tan de soz pou twa. To pe respire se matin, se par so gras. To pe bouze, to pe marse, to pe lev to lame, to lipie, se par lagras de Dieu. Alor, se matin, rekonesan anver sa Bondie la. Pa dir Bondie, parski nou bizin loue tigit sa Bondie la. Alor nou vini, nou dir, adie, nou fatige, nou dir, non, Papa, mo vini pou loue twa. Zezi, mo vini pou proklam twa, le roi de mo lavi, le roi de mo sitiasion, le roi de sa kilt la, le roi de sa Lil Moris la. Amen. Alor, nou sant li de tou nou leker, parski nou servi enn gran Bondie. Amen. Nou pa servi enn ti Bondie, mo frer, ma ser. Se matin, nou pa dan laprezans d'enn ti Bondie, nou dan laprezans de sa Roi de roi la. Alor, si to ena konfians an li, lev to lavwa, dir li, Jésus, nous te couronnons. Lev to lavwa. Lev to leker. Pa koz mo pe dir li. Li la se matin, Papa la. Sa Zezi la, li la se matin. Mersi Bondie la. Dir Papa mersi. Parl an lang se matin. Dir Papa mersi parski to donn mwa lavi. Papa, mo vini pou loue twa, pou donn twa lapremier plas dan mo leker. Oh, alev seki devan twa. E ranpli mwa, ranpli mwa de ton Saint-Esprit ce matin. On aime recevoir ta présence. C'est la présence de ton Esprit que nous avons besoin. Nou dir, Seigneur, comme la rivière ki zame pa pou sek, Seigneur, ki to lonksion li koule se matin, li flow, li flow, Seigneur, dan lavi de bann zanfan. Oh, nou pa le res parey, Seigneur. Nou le touse avek to lonksion. Eski Segner parl dan nou leker se matin? Alor, nou komans. Komans ansanm. Gloire à toi, Jésus. Merci, mon Dieu. Enn personn lev so lavwa. Papa Céleste, ce matin, nous bénissons ton nom, rends-toi grâce, notre Dieu. Merci, Jésus, pour ta présence qui est au milieu de nous. Merci ce matin que nous environnons de ta grâce, Seigneur, de ton amour parfait, Seigneur. Merci pour le sacrifice à la croix ki to finn fer. Merci pour le sang de Jésus ki finn verse, Seigneur. To finn donn nou le libre accès dans laquelle nou kapav ador twa en esprit, en vérité, ce matin. Mo loue twa pour ta sainte présence qui est là. Mo loue twa ce matin pour les chants ki nou finn sante, Seigneur, pour la gloire de ton nom. Bénis, Seigneur, ton serviteur qui est là. Merci pour le rhéma de Dieu ki nou pou antann. Aide-nous, Seigneur, ki nou ouver nou leker. Oh, ki nou konpran to parol an profonder ce matin. Kan to finn apel nou, Seigneur, to finn swazir nou, to finn predestinn nou avan, Seigneur, pou ki nou vinn to zeli ce matin. Aide-nous ki nou kapav fer ta volonte, Seigneur, dans la crainte, dans l'obéissance de ta parole. Seigneur, ouver nou leker au plus profond de nous-mêmes. Garde nous comme la prunelle de tes yeux ce matin. Merci, Jésus, pour la révélation de ta parole. Merci pour la crainte. Merci pour l'obéissance. Merci, Seigneur, pour ta présence qui est là. Mo loue twa ce matin pour les délivrances ki to'nn fer pour ton peuple. Seigneur, to finn delivre nou malgré les fléaux de ce monde, Seigneur. Me nou pa craint, Seigneur, parski to avek nou. To avek nou jusqu'à la fin du monde. To finn donn nou cet esprit de vérité, cet esprit de délivrance dans laquelle, Seigneur, nou finn et délivré. Merci ce matin pour la clé de la délivrance. Mo loue twa pour ton peuple, Seigneur. Oh, to tir lacrainte ce matin ki dan nou leker. To tir bann langwas, laper. Oui, Seigneur, tu es le Dieu de victoire. Merci pour ta sainte présence ce matin, notre Dieu. Merci, Jésus. Amen. Amen. Bonjour. Amen. Bonjour. Zot manze, zot vini? Zot manze se matin? Aleluya. Ou bizin antouziasme, plin de viger kan ou vinn dan laprezans de sa Papa la. Nou kapav aplodi li se matin? Amen. Aleluya. Zot kone, pena pli meyer plas, pena okenn meyer plas ki nou kapav, enn zanfan Bondie kapav ete, se nek dan laprezans de so Papa. Amen. Dir avek to frer, to ser, je suis dans la bonne place. Mo akeyir tou bann nouvo, tou bann nouvel, tou bann personn ki pe rann nou vizit se matin, swet zot la bienvenue dans la présence de mon Papa. Amen. Et nous souhaite la bienvenue à ceux qui sont sortis de très, très loin, en l'occurrence, Julie et son fiancé, on va dire. Ouais. Alors, soyez la bienvenue dans la présence de Dieu. Amen. Alléluia. Et souhaite to frer, ser, bienvenue dans la présence du Papa. Bienvenue, mon frère, ma sœur. Bienvenue, parski nou dan laprezans. Alors, soyez dans la joie. Fais un joli sourire, malgré ki ena coronavirus. Ale, enn ti kestion. Enn ti kestion avan nou koumanse. Ki pli danzere? Qui est plus dangereux, coronavirus ou soit le péché de l'humanité? Réponds. Pardon? Me ki dimoun pe pli per an se moman? Pardon? Corona. Pa Corona Toyota la, hein? Corona. Donk nou met enn Corona, Corona, Corona. Me lom pa pe realize ki seki pli inportan, se le pese ki amenn ver lanfer. Amen. Tou dimoun se matin, dan lemond antie, pe trakase, pe per. Mo sir, parmi noumem, ena ki dir, "Ayo, li pou vinn dan Moris la. Moris la, ti pti sa." Alor, avan nou al pli lwin, demann nou frer Mario amenn de sez pou mwa. Frer Mario, ou apel enn personn pou mwa, pou deryer. Frer, wi, wi, ou mem. Nou fer enn ti kouch avek sa. Gagn pa fer sa, pa zame pou fer. Kouma? Ekout bien, ena de sez lot kote. Bonjour mon frère, ça va, t'es bien? Ça va, mon frère? Ouais, e kouma mo dir asize, zot asize. Ouais, kouma mo dir asize, zot asize, ok? Asize. Pa ezite. Voilà. Sa ki zot sa? Non, kikenn zot la? Ki frer mo dir dan to zorey? Bon, to ezite. Pandan ki mo dir asize, asize. Li pa gete sipa lapat la kase, li pa gete sipa sez la kabose. To, to asize enn kote mwa avek lamwatie mo dir. Ki fer, non, ki frer mo dir zot la? Non, li dir kiksoz, dir mwa. Dir mwa ki li dir twa. Ouais, bon, li dir twa kiksoz. Dir twa, kan fer swa pou dir twa, se, fer atansion, sez la kase. Wi, non? Wi ou non? Kapav? Non, li dir twa sa. Ok. Mersi, frer Mario. Mon frère, ma sœur, mo ena de personn, mo ena de frer. Enn la mo pa dir li nanye, lot la, frer Mario la dir li, mon frer, si mwa pou dir asize, fer atansion, tik sez la. Tel ki li asiz lor 20. Li ezite. Par kont, le frer, li finn fer mwa konfians, li fer mwa konfians, li nek inn asize. Ce matin, mon frère, ma sœur, Jésus pe dir twa, fer li konfians kan li dir twa kelke soz. Jésus pe dir twa, fer li konfians fas a tou to bann sirkonstans difisil. Alors, ce matin, le message que le Seigneur veut mettre dans mon cœur, c'est plein de confiance en, voici moi. Oksana, gouvernman. Oksana, vaksin. An Jésus. Dir li for, an Jésus. An Jésus. Amen. Alor, nou lafors, kot li vini? Nou lafors, li vini dan sa Bondie ki kre lesiel, later la, wi ou non? Amen. Alor, kifer to bizin, ce matin, ekout seki to pe tande? Sa frer la finn ekout seki Mario dir li, li ena tipe ezite, wi ou non? Li ekout le frer Mario. Kan frer Simon dir li asize, li pran, kwa li pe ezite. Par kont, le frer, li asize, li pa mem chek lapat la, sipa li kase. Ce matin, kan ou vinn asiz lor sa ban la, eski ou cheke sipa frer Jean-Luc inn bien fer sa ban la? Ou nek inn vini, ou asize, parski ou ena konfians. Me kan ou ena Bondie dir ou kelke soz, ou bizin ena konfians dan so parol. Ouver avek mwa dan Psaume 28. Mersi Seigneur. Zot la mem? Nou kapav kontigne? Aleluya. E ce matin, li pa zis bann parol, frer Simon, zot enn tipe riye, sa fer li tann bon pou tann dan zorey. Ou bizin kapav met li an pratik. Amen. Ou anvi viv enn lavi de viktwar, ou anvi vinn enn kretien for, solid dan sa lemond ki nou pe viv la, mon frer, ma ser, ou bizin kapav fer konfians nou Bondie. Amen. Psaume 28, le verset 7. David, le verset 7, David dir, "L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui, mon cœur se confie. Je suis secouru. J'ai de l'allégresse dans le cœur et je le loue par mes chants." Amen. David, li ti pe pas par bann moman difisil, li pe pas par bann sitiasion pa fasil dan so lavi, me li dir, "L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui, mon cœur se confie et je suis secouru." Amen. J'ai l'allégresse dans mon cœur et je te loue par mes chants. Mon frère, ma sœur, konpran bien, an se moman, tou dimoun pe ekout radio, pe ekout lemedia, Facebook, ena mem finn dir, ah, fini ena ka dan Moris, fini ena korona dan Moris. Kwaki ena ta loto korona dan Moris, zot pe dir ena korona dan Moris. Korona li propaze, bann la dir, atraver lasaliv, savedir si enn dimoun pe touse, pe koze, ou 1 met distans avek li, ou gagn sa saliv la, sa viris la, li atenn nou, ouswa si mo'nn trap sa mikro la, alor mo'nn trap li, ouswa mo'nn met mo lame, mo'nn gagn li dan mo lame, mo gagn viris la. E boukou dimoun pe dir sa viris la pe propaze dan enn vites extraordiner. Me an se moman, les mo dir mo frer, ma ser, ena enn lot viris ki pe fatig bann dimoun, ki pli danzere ki koronaviris. An se moman, sa viris la, li pe propaz tre, tre vit dan lemond antie. E se le viris de linkietid. Tou dimoun, ena pa ankor gagn korona, me selman li koumans panike, li koumans per. Kot pou sove, kot pou ale, per, panik. Il suffit d'un ti zerm, enn ti parol ou tande, ou koumans tranble. Viris la pe vini. E ou tann enn ti parol, lot zour, enn ti video dan, bann finn filme dan lotel Candos, inn pas sa lor soz. Ale la, tou dimoun inn kone. Inn gagn enn ka dan Moris. Apre, pli tar, zot tann dir, non, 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 se inn teste enn Ougande, inn teste negatif. Ah, soulaze. Zis enn tande, zis enn ti parol fer ou panike. Souvan nou les nou anporte par lemedia, seki dimoun dir. Sa frer la vinn tann frer Mario dir, vinn koumans gagn mefians. Wi ou non? Nou tann enn dimoun inn dir sa, nou tann enn dimoun inn dir sa, media pe dir sa, bann la pe transmet nou bann mesaz, e tou dimoun pe panike a tel pwin ki nou obskirsi nou lesiel. A tel pwin ki nou lazwa li disparet. A tel pwin ki nou koumans trakase. Se vre, ena plizier lokazion pa manke ki permet nou inkiete dan nou lavi de toulezour. Tout sort de nouvel nou pe tande, pe anvayir nou lavi toulezour. Le sousi kotidien pez enn pwa lour lor nou. E la, lakrint. Nou ena lakrint parski nou ena bann desizion pou pran, pa kone kouma pou pran. Mo ena pou vwayaze, mo ena pou sez, kan nou get otour de nou, nou se poz bann kestion, me ki pe ariv mo lasante? Ki pe ariv mo travay? Ki pou ariv mo zanfan? Ki lavenir rezerve pou mo zanfan? Pena lavenir dan Moris. Tou kiksoz pe vinn ser. Bann la dir dan radio, bann misie, bann legim pe vinn, kouma dir, misie, madam pe met kravat. Zot tann sa? Bann pe dir koumsa, pa pou ena manze. Moris tro piti. Hein? E bato pe aret vinn Moris, pa pou ena manze, pa pou kapav amenn manze depi Lasinn, pa pou kapav amenn manze depi tel, tel plas. Tou sa la nou pe tande, wi ou non? Zot tande? Zot tande? Ou sa, se pa mwa ki tande. Zot tande? Viris pe propaze vit, vit. E travay pa pe marse. Zordi, ena metro ki amenn dimoun Port Louis, taxi pa pe tro travay, bis pa pe tro travay, dimoun pa, be kouma pou viv? Resesion dan pei, bann la pe dir pou ena enn gran kriz ekonomik. Pena vaksin. Pena mas. Mas pena dan, kouma apele? Farmasi. Bann la pe vann enn mas 250 roupi, kouma pou fer? Laeropor pou ferme, kouma pou vwayaze? Tou sa nou pe tande, wi, non? Toutes ces choses pe travers nou lespri an se moman. Li instal li e li demoraliz ou lape a linteryer. Pourtan, Bondie, li touzour lemem. Amen. Nou Bondie, li lemem. Li lemem. Sa mirak ki li ti fer yer la, li ankor fer mirak la zordi. Seki li ti fer avantier la, li ankor pe fer li zordi. Li ankor lemem. Li pa finn sanze. So langaz pa'nn sanze. So parol pa'nn sanze, wi ou non? Si li delivre twa yer, li pa pou delivre twa zordi. Si li fer bann mirak dan lepase, li fer ouver lamer rouz pou so pep pas atraver, li pa pou fer kiksoz pou twa? Eski si li fer lamann sorti dan lesiel, hein, deza trouv dipin sorti dan lesiel, 40 bann ane li fer dipin sorti dan lesiel pou so pep manze. Sa Bondie la nou pe servi se matin. Amen. Se sa Bondie la ki mo pe ankouraz twa pou marse se matin. Mo frer, ma ser, aret panike. Aret ekout isi laba. Sa Bondie la pa finn etonn twa kan li fer mirak dan to lavi. Mo sir kan mo demann zot la, ki bann mirak ki Bondie fer dan lavi, ki lapriyer ki Bondie, ki solision li finn aporte dan lavi, ou mem ou dir, frer, vremem sa Bondie la extra gran. Pe la ti viris pe fer ou panike. Konbien de fwa li finn reponn to lapriyer dan enn fason spektakiler ki ou mem ou pa atann? Li reponn, li pa reponn? Li reponn. Dieu, la, le verset 27, toujours dans Psaume Alors, ce Dieu ki nou pe servi se matin, mo frer, ma ser, se enn Die, kan li dir kiksoz, li fer li. Kan to fer to lapriyer, li antann twa. Kan mo priye twa, Papa, to ekoute, to ouver lesiel pou mwa. Se pourkwa ki Zeremi, ouver avek mwa dan Zeremi, le chapitre 32. Jérémie, le chapitre 32, le verset 17. Alors, Jérémie pou dir dans le chapitre 32, le verset 17, « Ah Seigneur Éternel, voici, tu as fait les cieux et la terre, ta grande puissance et par ton grand bras étendu. Rien n'est étonnant de ta part. » Nanye pa difisil pou nou Bondie. Amen. Zot ena sa dan zot Labib? Amen. Ki vedir Bondie li pou reponn. Nanye pa difisil pou sa Bondie la. Li kre lesiel, li kre later, li kre liniver, li kre twa, li kre tou seki to trouve dan sa lemond la, wi ou non? Sa ti viris la fer nou per. Sa ti viris la ki nou gagn traka. Alors Dieu, David pou dir, Dieu est ma force. Kifer Bondie li mo lafors? Parski li permet mwa al de lavan. Amen. Si mo dir mo ena lafors de Dieu an mwa, mo bizin kapav bouze al de lavan. Kan mo dir Bondie li mo bouklie, ki vedir mo ena laproteksion divinn dan mo lavi. Amen. Pa zis dan mo lavi, dan to lavi osi. To ena? Dir mo frer, mo ser, mo ena laproteksion Bondie dan mo lavi. Wi. Pou mo proteze de tou bann danze. Le Seigneur veut rassurer toi ce matin, mon frère, ma sœur, qu'il est fidèle et il n'est pas pour changer. Hier, aujourd'hui, éternellement, il est le même. Kan li dir kiksoz, li pou fer li. Sinpleman, twa ki bizin ena konfians dan sa Bondie la. To bizin pa apiy twa lor seki to tande avek radio, avek media, lor Facebook, lor WhatsApp, lor isi, laba, me get laparol de Die ki dir twa. Amen. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Confie-toi en lui. Pa les lennmi panik twa, pa les laper anvayir to leker. Zezi pou dir nou dan Matie. Ok, ki li dir nou dan Matie? Kisannla ki deza trouv enn zwazo? Lev so lame. Qui a déjà vu un oiseau? Tout le monde. Met mwa ena. Lor enn pie, mama. Tapaz kouma enn tanto tou. Me eski parmi zot isi, lev lame sinser, hein? Eski zot deza trouv enn zwazo pe sap dan lesiel, pe tonbe, pe dir pena manze? Zot deza trouv sa? Seki deza trouv sa, lev so lame. Qui a déjà vu un oiseau en train de tomber du ciel, dit, il n'y a pas de nourriture, la famine? Eski zwazo ekout meteo? Hein? Ekout meteo? So zwazo ki pe dir. Eski zwazo kan pe tann dan radio pe dir, pou ena siklonn, pou ena dife? Zwazo tann sa? Eski zwazo tann, zwazo pe, enn zour, zot trouv zwazo pe fouy later, pe met enn lagrin, dir, mo pe plant enn lagrin, koumsa mo kapav gagn enn pie, apre kan mo gagn fri, lerla mo kapav manze, zot trouv sa? Zot trouve? Si zot trouv sa, zot lev lame, nou met sa dan Radio Plus. Eski zot trouv sa? Zezi dir twa ce matin, regarde les oiseaux du ciel, zot pa seme, zot pa plante, me zot pa gagn traka. Me ki nou gagn traka, twa? To pa pli gro ki enn zwazo? Sa groser ki twa, to ete la, hein? To pe gagn traka korona, to pe gagn traka pa pou ena legim. Si li kapav tir lamann dan lesiel pou son pep pandan 40 an, ki pa ti ena ni frizider, ni farmasi, ki pa ti ena okenn sekour, zot linz pa finn ize lor zot, zot soulie pa ti ena magazin, si sa pep la pandan 40 an, Bondie finn nouri li, li pa pou nouri twa? Mem si bato pa vini. Se pa vre? Otour de nou, dan lamer, ena pwason. Ki traka zot gagn? Bann peser ena plis travay. Mo frer, ma ser, seki Bondie pe fer nou konpran, fer li konfians. Ki to problem ete? Ki sitiasion to pe traverse? Fer Bondie konfians. David, l'homme selon le cœur de Dieu, li dir, ma force, mon bouclier, c'est l'Éternel. Ce matin, to osi parey. Aret ekout seki to pe tande par isi, par la. Aret ekout bann lezandi. Aret ekout seki dimoun pe dir. Konpran ki Bondie, se enn Bondie de bonte, enn Bondie de fidelite, enn Bondie damour. E li dir, li regard twa kom la prunelle de ses. Amen. Eski ou pou les ou zanfan mor san fin? Eski ou pou les ou zanfan viv dan ladizet? Ou pou fer latet lipie pou donn li manze? Wi ou non? Move kouma li move. Ou pou al rode. Wi ou non? Move kouma nou move, parfwa nou kapav dir, be, mo move, me Bondie kontan twa kanmem. Bondie, li extra kontan nou, mo frer, ma ser. Me bien souvan, alor, kouma nou pou kapav benefisie laproteksion de Die dan mo lavi? Kouma mo kapav trouv, permet Bondie aport solision de mo bann problem de toulezour? Rezoud mo problem de tou mo bann sitiasion. Kouma mo kapav ena enn laport de sorti dan sa lavi ki nou pe viv la, kot tou zafer vremem pe vinn difisil? David, nou dir kouma David, en lui mon cœur se confie et je suis secouru et j'ai de l'allégresse dans mon cœur et je le loue par mes chants. Aret plengne, mo frer, ma ser. Aret dir pena sesi, pena sela. Dir Bondie mersi. Zot pou dir, parfwa, li malere pou dir, mo pou et fran avek zot. Mo legliz isi, parfwa, nou dir, kisannla pou louwe sa Bondie la? Pena. Bizin kont lor ledwa. E pourtan, Bondie fer boukou zafer pou twa. Wi ou non? Me nou res plengne? Non. David ti ena lafwa dan so Bondie, li pe viv enn lavi de tel fason, mem problem, me li pe viv enn lavi ki koumsi Bondie finn fini donn solision pou so bann problem. Amen. Twa osi parey, to enn zanfan Bondie, to bizin kapav viv enn lavi de tel fason, problem vini, mo mars lor twa. To kapav mars lor so problem? Pil li anba. Amen. Koumsa, fer problem ale. Mars lor problem. Aleluya. Bien sir, Die pa pou kapav pran bann desizion. La, ou pe tann bann mesaz. Wi, Die, ena plin konfians an Bondie. Kan ou rant lakaz, ou dir, pena dilo, pena isi, pena laba. Ou koumans. Ou krwar konfians ki ale. Die, li pa pou pran bann desizion dan plas. Si mo pa le swiv lord, so direktiv, li pa pou kapav fer nanye. Si mo pa res sou. Zot kone taler la, kan nou ti pe vini, ti ena lapli. Ti ena lapli, mo krwar boukou parmi zot inn servi parapli, pa parasol, parski parasol se pou soley. Kan ena parapli, lapli, mo res sou parapli. Kan ena soley, mo res sou parasol. Ousa, taler la, kan mo kone, ena dimoun, lapli, li marse koumsa. Zot parasol dan lame. Ouswa parasol la, li ouver. Oh, oh, oh. Wi, parasol la, donk, se, devan se lapli, soley, mo parapli koumsa. Me zot pou dimoun fer sa? Ki mo bizin fer? Mo bizin res sou parapli, parasol. Lerla mo proteze. Ouver avek mwa dan Som 91. Mersi. Som 91. To anvi pa panike, to anvi gagn, pa ena stres, to anvi delivre, to anvi gagn viktwar. Sa som la, mo kone boukou dimoun ti pe pran sa lontan, met sa anba zot lorye, pran Labib la, ouver dan Som 91, met anba lorye, kouma dir sa vinn enn deziem lorye. Alor, kan met sa anba lorye, savedir, la, mo pou dormi anpe. Non, mo frer, ma ser. Labib dir nou koumsa dan Som 91, nou fer lalektir, nou donn pa letan lir tou, me nou bien parti. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est en lui, celui qui te délivre du filet de la peste et de ses ravages, de ce coronavirus, tou ladan la, hein? De la peste et de ses ravages, il te couvrira de ses plumes et tu marcheras, tu trouveras un refuge sous ses ailes. La fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni la terreur de la, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion, corona, toujours, qui frappe en plein midi, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite. Tu ne seras pas de tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants, car tu es mon refuge, ô Éternel. Amen. Seki inportan, se pa pou al rod mask, se pa pou al rod antidot. Wi, antidot la, Bondie